coasts of Judea and then to the Gentiles, that they should repent and turn to God and do works meet for repentance. How is it about 26 verse 19 and 20? Khosi agariba ke ka ntlha ya mo ke sa ganang go utlwa pono eo ya legodimo, mme ke le ke rerela ba ba mo Damasiko pele, ke bile ke bolelela le ba ba kwa Jerusalema le ba naga yotlhe ya Judea le ba ditšhaba gore ba fetoge pelo, ba sokologe mo Modimong, ba dire ditiro tse di tshwanetseng go ikotlhaya. Amen. Hallelujah. Oh, Khosi Agrippa, ga ke a ke ka kgona go ka ba ya sa tshepagaleng pono ya selegodimo, mme ke ile ka simolola ka rerela ba ba leng kwa Damasika, ka rerela Judea, ka ba rerela botlhe ke ba itsise gore ba tshwanetse ba sokologa ba dire ditiro tse di tshwanetseng tsokologo. Amen. Go na le dilo tse Modimo a di etsang dipelong tsa rona ha re tla re pholoswa. Go na le tiro e Modimo a e etsang pele o ka tla wa re ke pholositswe ke ngwana Modimo ke tlhatsitswe ka madi. Go na le tiro e Modimo a e etsang pelong ya hao. Ha se tiro e Modimo a e etsang ka lebaka la gore o mang, ka lebaka la gore o tswa kae, ka lebaka la gore go diragalang ka bophelo ba gago. Ke tiro e Modimo a e etsang ka mohau. Amen. Ke tiro e Modimo a e etsang ka matla a moya o halalelang go go fetola, go go aga, go go tlisa pusong ya Modimo. Amen. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bogwe. Mme ke bona gore ka nnete ke a mo tlhoka Morena Jesu, ka nnete ga ke a tshwanelwa ke tlhompho pela Modimo, ke mo etsa dibe, ke tlhoka go ikokobetsa. Amen. Bopaki bo simolola moo. Tiro ena ga e bana ba Modimo a e etsang gore tlisa tshokologong, ke yone tiro e agang bopaki ba rona, ke mo bopaki ba rona bo dutseng teng. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bogwe. That's why moopedi mongwe a re ha ke gopola se entsweng ke Morena ga nkitla ke boela morago. Yang tiro ena e Modimo a e etsang ka moya o halang dipelong tsa rona, ke tiro e leng gore e tsamaisana sentle le maikarabelo a Modimo a lebeletseng gore re a tseye ga re tsena pusong ya Modimo. Ka tsela Modimo a go phatsitseng ka yone ka letsatsi le o pholoswang ka lone, ke yone tsela eo Modimo a go tliseng ka yone gore o tle o kgone go rwala maikarabelo a Modimo a go beetseng one in the kingdom. Amen. A ke re wa itse gore o na le maikarabelo ya ka ga o pholositswe yana? Ke ba ba kae ba ba itseng gore ke pholositswe ke na le maikarabelo a tshwantseng ka a bapala pusong ya Modimo? Amen. Ha e ka re bontsi ba rona ga re itse je, ga ne se gore ga ona maikarabelo pusong ya Modimo, ka letsatsi leo o neng o pholoswa ka lone, Modimo nke ba ile a go tsaya a go isa legodimong, because o a qualify go ka tsena legodimong. A dire but Modimo o ile a go tlogela a go pholosa, a go tlisa faithembele gore o rutiwe sele le sele o tle o gole. Ga o sa go gola gape o ntse go tlogetse. Why? Because o na le maikarabelo gape a Modimo a lebeletseng go tswa mo go wena. Amen. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bogwe. Yang tiro ena e Modimo a e etsang dipelong tsa rona gore re tle re sokologe, e tsamaisana sentle le role e re tshwanetseng ra e bapala in the kingdom of God. Hallelujah. Bibele e re ga ne go buiwa, go bolelwa motho gore a ye go rapela Saulo o re balang ka ene today. O ile a ngongorega re Morena, motho o ke eno ya ntse a bogisa ba Kriste o, ga ke itse gore ke a mo pota kae motho, ga ke mmone sentle. Morena Jesu Kriste a re no eya, motho ole ke mmitsitse, go na le karolo e a tshwanetseng a e bapala in the kingdom. Go na le maikarabelo
maikarabelo a ileng a gago mo pusong ya Modimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bo. Hallelujah. Ke ba ba kae ba ba itseng gore ba na le maikarabelo pusong ya Modimo? Ke ba ba kae ba ba rapelang le mosong gore Modimo a ba thuse gore ba fitlhelele maikarabelo a Modimo a beileng in the kingdom of God? Ba ba ka itse gore ke go ba tshireletso ya gago mo Modimo e beile Modimo a maikarabelo a gago in the kingdom. Modimo ile a tlhopha wena ga wa tlhopha. Amen. Ha wa go tlhopha le gore ka ba o ka iphumana o le pekitebe go tlhaleng ba gago kitsong ya gago o iphumana o le mo o phulositswe ga wa ke wa plela ke ka mosebetsi ona wa Modimo. Ene Modimo o etsa dilo tsotlhe ka tatellano a lebeletse maikarabelo a gago mo pusong ya Modimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bo. Hallelujah. Yaanong Bibele e re Paulos ke yona a ke ruile a tšhentšha lebitso re itse the whole story. Ha fetsa go sokologa a tšhentšha lebitso ya story e nna Saulo ya nna Paulos. Hantse a tsamaya tsweletse ke ga e le gore ba mo tshwara ka lebaka la bopaki ba gagwe ka Morena Jesu Kriste. Amen. Ba mo tlisa tshepong ka lebaka la maikarabelo a gagwe mo pusong ya Modimo. Ha go na le sengwe seo Satane a se batlang baneng ba Modimo, o batla bopaki ba gago. Amen. Ha go na le sengwe seo Satane a go sokelang ka sone, ke bopaki ba gago. O batla go phimola mosebetsi o moya o halalelang a ileng a o etsa pelong ya gago gore o nne seo leng sone today. O batla go phimola maitemogelo a ileng wa nna le one ha lentswe la Modimo le tsenella pelong ya gago o utlwe gore ke tshwanelwa ke go sokologa. O batla go phimola seo. Yaanong Paulos ha ntse tsweletse le ene a rwele maikarabelo a gagwe pusong ya Modimo, a rera a paka ka Jesu, a iphumana a tshwerwe bana ba Modimo, a iphumana a le tshepong. Amen. E re Baebele ha ba mo tshwara Paulos ba mo latofatsa ka bopaki ka thero ya gagwe. Amen. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bo. Ha o ka lebella bophelong ba barutwa ba Morena Jesu Kriste, go na le nako eo ba tlileng ba tshwarwa ba bolellwa ke hangata Bibeleng, ba bolellwa gore le sekebe la bua sepe ka leina leo. Re se ka tlola re le utlwa le bua le etsa metlolo ya ka le etsa ka leina la Jesu. Ha go na le sengwe seo Satane a ntwantshetsang sone bophelong ba ka, ke bopaki ke maikarabelo a ka pusong ya Modimo. Yaanong ke tlo tshwanelwa ke gore ke be le tlhoko ya gore a ke a ineela ke a dumela kgotsa ke tswelela pele na. Mope ke gore ha ke gopola seo Morena se entseng ga nkitla ke boela morago. Modimo o etsa ntho ena ha a qala go pholosa, o etsa e nne ntle, o etsa gore e ame e fitlhelele pelo ya gago e go tshware so much that gore o kgone go ka ema even 10 years after letsatsi la gago la pholoso, o kgone go ka ema. Amen. Ene Satane o batla yone ntho ha a batle tse dintsi, o batla yone ntho ke le ha o lebella mabaka, ha o lebella go morago e nne o ka tiro ena ya pholoso Modimo yena e etsetsa bofela lefela bophelong ba gago. O ipone o se sepe, o ipone o sa kgone sepe, o leka go phimola bopaki. Wa itse why a leka go lwantsha bopaki a kana? Bibele e re mohlola fela ka madi a kwana le ka bopaki ba melomo ya rona. Ha o sena bopaki o tlo hlolwa ke Satane. Ha o sena bopaki ntshwana ha iso kenelele hantle. Ha o sena bopaki e tla re matha wena go ntse tsa mastada go belaela. Hallelujah. Ha o sena bopaki tla re ha makhubu a bophelo a fitlha o bo phutha. Ntho e re tshwarang bana ba Modimo ke bopaki bo Modimo ile a re fa bone tsatsing lele ha ne re sokologa. Ke yona ntho e re tshwereng up to today.
ntwena o etsa modimo gore e tshware motho ya motjha go fitlhella ba tsofale a ntsa rera e pankgedi o etsa ntwena modimo a itotobatsa gore motho ya motjha a mathe e di-challenges di le teng dinakong tsa hae a emele nnete ya modimo a emele bopaki ba seo modimo a ileng a se etsa bophelong ba hae. Hallelujah. Ho fitlhe batho ba ba badileng church history hantle ba re gona le yo mongwe gareng ga ba rutwa yo ileng a re ga ne a tshwanetse a bolawe ba ne ba bolawa ka setlhogo ka lebaka la morena Jesu ka lebaka la bopaki ba bona go tswa mongwe wa bone ka ba re e setse le monna mogolo ba re ha a tla ba mo sekisa ba re monna latlha Jesu re a go tlogela o phele bophelo ba gago ba beile dilo fa ba tlo mmolaya botlhoko gara batho ba shebile ha ke ya bua ntho nngwe monna mogolo a re e ka ba nka mo phokela eng gobane ha soka a mphoka o fitlhela ke ba mokana a re ke kgathalo stadium se ka tlala ka lebellwa ke ba pulwa ka lebaka la gagwe ga ke na bothata ka lebaka la gore fela ke a itse o ile a ba le nna botšheng ba ka go fitlhela today ga so ka ntlogela ga ke na lebaka la go ka mo tlogela Paulos ke yona o tshwerwe bana ba modimo o ipona a eme pela kgose go tweng ke Agripa a fiwa monyetla wa gore a ipuelle e re Bibele ga simolola bua o ile a phamisa letsogo pele a re kgosi Agripa ke a leboga gore be ke fiwa monyetla wa go ipuella pela gago ka lebaka la gore Paulos o ne a itse kgosi Agripa gore ke motho yo botlhale yo nang le kitso ka ditumelo tsena tsa bone e leng Bajuda. Amen. A phamisa letsogo ga re ke a leboga gore ke fiwe monyetla go ipuella pela gago kgosi Agripa mare ke na le taba e ke batlang go bolelela yone a tlhalosa story sa gae a simolola botšheng bonnyaneng ba gagwe a tlhalosa ka tsela eo a ileng a godiswa ka yone ya ka ngwana wa Mojuda ao bana ba modimo tshwana e ntlisa mo tabeng ya gore ke iphumane ke lebelela bophelo ba ka jwalo ka ngwana wa mo-Afrika ke lebelela tsela ke godisitsweng ka yone e leng gore e ne e le kgatlhanong le lentswe la modimo yone ka bo yone tsela ke godisitsweng ka yone ba bang ba rona re ile ra tsebiswa le go badimo ra tlhabelwa ra itsisiwe gore yena ke ngwana wa lapeng lena le motlhokomeleng gwa neelwa meya ya rona re sa itse meyeng e mengwe e ditshila go tswe gona dutana wetsono seamkaba seamthi nkgathalele ga ke lebelela tsela e re godiswang ka yone bana ba modimo ka tshwanelo ga ne e le gore tiro ena modimo ga e etsa perfect re ka be re sefa. Amen. So Paulos ha tlhalosa story sa hae pela kgosi Agripa o re ke godisitswe jalo ka ngwana wa Mojuda a re Bajuda botlhe ba ka paka ba nkitse ke godile ke tshwarelletse tumelong ya ka jalo ka Mojuda ha tsweletsa ka karolo eo ya bophelo ba hae o re ka lebaka la khodiso ya ka lebaka la maitemogelo a ka ke ile ka nagana gore ke tshwanetse ka dira ka thata go ba kgathanong le sengwe se se amanang le morena Jesu. Amen. A re ka lebaka leo la khodiso ya ka ke ile ka iphumana ke le kgathanong le ntho ya modimo ka iphumana ke rwele maikarabelo gore ke lwantshane le sengwe se se reng Jesu ke sa itse ke bakwa ke khodiso ya ka lebitso la morena Jesu Kriste le bona go na le batho ba re la ke ba sherela le mo ke sebetsang ke motho a re monna nna ke mo-Afrika a re monna ntwela ke ya bontate mogolo e bangedi le rerang ke ya Bajuda e tlhaga kwana. Amen. A re nna ke mo-Afrika ha ke mmotsa hantle ka taba tsa bo-Afrika ka gore ka tshwanelo gareng ga ba-Afrika ba tshwanetse ha ba re ba latella sentle setso le meetlo ya bone ga ba tshwanela le go bofa ditae le go apara ka tsela ba aparang ka yone ba tshwanetse ba apare matlalo a dipudi ya dinokwane. Amen. Ha ke ka motraisa gagolo ba e leng matlosa ga ke batlo tloela motlosa a phele ha ke rera ha ke shirela epakedi gore ha e nna ya bona tata mna ndingumxhosa mna ndingujojo ndingusikhale ndingutiyeka ndingubhisana ke batla bone bao ke molate hantle ke re mona a bonhlalosetse ho etsagalang o eme kae ka tshwanelo if utho o fana nto ba wombethe inkukhu
ukadi ngola bebusweni ngapha ezilalini olusigusha nenkomo libitso la morena Jesu Kriste le bo. So Paulos ha relate story tsa hae o kala botjheng o re ka tsela ke godisitsweng ka yone ke ile ka iphumana ke le kgakganong le Jesu. Hallelujah. A re Bajuda ba nkitse ebile ke ne ke ile o motona hareng ha bone mo tumelong ya rona ke ne ke le o mogolo. Ho na le batho ba ba tshwereng ke maemo dinthong tsa bone motho a re fana ke malume ga gona gore ngwana kgaisedi ya ka ga nyala ke seo ga gona go ka lla pudi lapeng lena ke seo ga gona go ka tsholwa madi lapeng lena ke se ke malume. Amen. O tshwere ke ntho eo fela ga ba tlo go ka ikokobela a utlwa nnete gore mara ntho ena ga ena mo e fellang ntho ena ga ena mo e kalang ga ena mo e fellang ke tlo fella kae le ha utlwa nnete ya lentswe la Modimo o tshwere fela ke boemo ba ke maemo a gagwe mo nthong a reng wa itumela. Paulos o na le jwalo ngwaneso a re ke ne ke le moparasai ke le o motona gareng ga Bajuda ke na le maemo a re ne re le ha ke batla dipampiri tsa go tshela dibordara ne ke sa sokole ke ne ke tshela dibordara ke etsa whatever ke batlang. Hallelujah. Ha ka sa story sa hae a re ho na le ntho ileng ya etsahala Kgosi Agrippa ke ntse ke tsweletse ke bogisa ba Kriste ke ntse ke tsweletse ke le kgathanong le Jesu ke bogisa ba Kriste ke ntse ke tsweletse ke le kgathanong le Jesu. Ho na le ntho e one e ileng ya etsahala ke le tseleng ya Damasco ke filo ditetla tsotlhe ke ba busi ba lefatshe le ka kwano gore nka etsa sengwe le sengwe seo ke se batlang. Hallelujah. Ha gona ntho e sa gotiwang lefatsheng lena jwalo ka ntho e lwantshanang le morena Jesu. Amen. Babusi ba lefatshe lena ha ona le ntho e ka reng e kgatlhano le Modimo ba e support mara ha o tla mo tabeng ya Modimo ba go ga maoto. Hallelujah. Ba e support ba e papatela matsogo ha e le ntho ke ya bo Africa ke ya bo rona ke ya rona ka mogolo wa rona ha sa e tlhaloganya ba e opela matsogo. Ba bang motho go nela ile ba sa le papa ga ba tshabile le ene ka nako ya apartheid mo South Africa o godisetswa England kwana o rutile ba ha sa itse le puo ya kwa bone mara ha tsena botsa ke mo Africa ha ba tlo utlwa seng. Amen. Le bitso la morena Jesu le bo. Bibele e re Paulos a re go na le taba ile ya etsahala ha ke ya ke tshela dibordara ke ntse ke bogisa ba Kriste ke dira ka bo ke sebedisa bokgoni ba ka le tsebo ya ka gore ke ba bogise ke eme kgakganong le leina la morena Jesu. A re ha ke fihla dibordareng tsa Damasco a re ho na le lesedi leo ke ileng ka le bona a re ke bone pono ene pono ena ke ya legodimo a re pono ena ke yone Kgosi Agrippa e ileng ya fetola bophelo ba ka ya nketsa gore ke be kgakganong le seo ke neng ke se dumela le seo ke neng ke nagana gore ke bophelo ke boswa mo go nna. A re ke bone pono ya selegodimo lebitso la morena Jesu Kriste le bongwe ke bone pono Kgosi Agrippa ene pono ena ha ya ke ya ntisa monate ha ya ke a ntisa diwelang ke ka fao ke iphumanang ke bofilwe le today ke ka lebaka la pono ena ya selegodimo lebitso la morena Jesu Kriste le bongwe. O re ha ke sena go bona pono ena ha ke a ka senya nako ga ke a ka jika setso sa ka tumelo ya ka e ke tswang go yone ne ka ntshwara ya nthilela diketso tsa ka go ke tswang teng ne di ka nthibela gore ke se ka tshepagalla pono ya legodimo kana ke ne ke le teng ga ne go bogisiwa Stefano a bolawa a kgobotletswa ka matlapa ke ne ke le teng ke ne ke ba tshwaretse dikobo ke ba shebile ke ba support-a ke re a bolawe a fisiwe lebitso la morena Jesu Kriste le bongwe. Yaanong ke nna ona ke kopana le ene Jesu ona ka sebele ha ke kopane le ene fela o re ke rere o re ke bue o re ke emele tabela stateng sa ka bathong ba morena ke tla simolola kae ke tla rerela mang batho bana ke ne ke ba bogisa batho bana ba bantsi ba bone ke ba bolaile lefatshe le le ntshebile le ntshapota yaanong ke se ke tšhentšhile ke tla etsa jwang ke ne ke tlotelwa ke tsala e nngwe ya moruti
a re moruti nna ha Modimo a mpitsa ho ile ga ba bohloko a re ha ke atla boduting ka lebaka la gore ke taba ya fashion kgotsa ke tswa ka go bereka a re Modimo o ile a mapelo ya ka tsela e o tshosang a re ke ne ke le stoutu ke dula Soweto ko Dube a re ke ne ke le stoutu ka tsela ena e makatsang ke ne ke le leadera ya di-gangsters tsa strata saka a re ke ne ke tshwara poo le moagisane a tla ka koloi ya mmereko re mo hijacker re e tsaya a re mare ile ha e famtledi ena imphitlhela a re ne re le ko Magalisite crusade ya batjha a re abuti wa ka ke moruti yaanong bana ba tshwere crusade ya batjha ko Magalisburg ke ne ke na le bone ke tshabile diketso tsaka ko Soweto ke sena le bone fela ka gore ke ne ke rerile go ka nna le bone a re ha ke fihla go ne go le monate go besitswe le mollo go sheriwa go le monate a re ke ne ka amiwa ke bopaki ba sister o mongwe gareng ga batjha ba ne ba le moo a re moruti ka yone nako eo dile ka ikokobetsa ka sokologa pela Modimo ka bona go tshwanetse gore le nna ke amogele pholoso ena ya Jesu but a re moruti ha ke tlo lemoga gore ke pholositswe ke ikutlwela maikarabelo ke ikutlwela ke tletse o ka re nka rera o ka re nka itsise batho o ka re nka lata ditšhomitse tsaka ke di bolelele ka Jesu a re go ne go le thata moruti a re ke ne ka tshwanelwa ke gore ke tlhome speakera mo khoneng ya strata se ne ke dula go sone gareng ga batho ba ne ke ba bogisa ba ne ke ba tshwara po ba ba nkitseng a mpolela lebitso la gae tsa go la re o ne a bitswa mang a re o ka re ga o tsena ko Dube wa re mang o dulang ko zone e itseng ba ne ba nkitse kao fela a re re ha ke la ke tsena thabele ke ne ke phokotela ke ne ke fumana sengwe le sengwe se ke se batlang ba ne ba ntshaba a re mohlang Jesu a fitlhang ke ha e le gore Jesu a re ke rere strateng saka gareng ga batho ba ne ke ba tshwara poo ke simolola kae ba bangwe ba tlo mpitsa ba bangwe ba tlo mpolaya right on the spot a re mare ke ikutlwela gore ke tletse ke tlhoka go rera Jesu ke tlhoka go itsise batho bana ka Jesu a re ke ne ka tlhomelwa speakera a re ba bangwe ba bazalwane ba sa batle gore ba be teng ba iponagatse mo ga ke rera because ga se kgale gape le nna ke itemogetse dilo tse dintsi a re ba ne ba le ko morago a re ke ne ke rera Jesu ka sezulu sa ko gae ke mo phahamisa a re ke ne ka makala ka tsela eo batho ba ne ba responda ka yone ba bangwe ba re xa inguwe mntaka baba hayi nam ndiyamfuna uJesu a re ga e le wena yo buang ka ene le nna ke a mmata ga tlhalosa pale a re re ne ra tshwana gore re itswe re le batjha re gupia batjha re rera dikolong a re ga ntse re rera dikolong ka ngwana no mongwe o ke mo tsebang ke ga re wena o utsho e re ke apole ke bontshe class ena gore o ne wa ntimatsa jwang ka mo o nkotla wena ka lebanta a re moruti ke a ke sa tsebe gore ke etsang ke a ke re mo galang thuse ngwana e le classeng a re ga o bua ka Jesu wa sokologa wa yo tshwarela e re ke ebe o ne wa ntshotla o ne wa nkotla ke sa itse gore nkotlela e re ke ebe ke bontshe class ena o ne wa nketsang a re ntate ke ne ka emela Modimo maemong ao ke moruti gona jwale lebitso la morena Jesu le boke Paulo se iphumana le mathateng ka lebaka la pono ya Modimo a e boneng tseleng e yang Damasco a re Kgosi Agripa diketso tsaka ne di ka etsa gore ke se ka emelela nthwena a re ke godisitswe ka tsela e fapaneng le nthwena ne nka se be ka emela but ile ka tlhopha gore ke emele pono ena gobane ke ya legodimo a re Kgosi Agripa ke eme pela hao today ga ke itshone ka tshwetso ke tsereng a re le ga ke tlamilwe ke make sure gore botlhe ba ke buang le bone ba tle ba tshwane le nna ba fapane fela le nna ka diketane tsena ba se ba tshwana le nna ba bofiwa empa ba tshwane le nna ba bolokologe dipelong tsa bone nna ke bofilwe matsogong le mo maotong empa pelo ya ka yone e lokologile lebitso la morena Jesu le bokwe o re Kgosi Agripa ke a utlwa le wena wa e utlwa tabena and o e tlhaloganya sentle o itse tumelo ya rona re le Bajuda ga ke a ke ka ba ya sa tshepagaleng pono ya selegodimo le ga mabaka a ne a ka etsa gore ke seke ka ba ka tshepagalla Modimo ponong ena le ga kgodiso ya ka e ne e ka etsa gore ke seke ka emela taba ya Modimo mare ke ile ka tlhopha Kgosi Agripa gore ke emele taba ena ke emele le ga ke ne ke le moetsa dipe o feteletseng gareng ga botlhe ba ile ka tlhopha nna bongweng baka
gore ke tlo emela pono ya selegodimo a ke ka moo ke iphumanang ke tlamilwe today ke ka moo ke iphumanang ke senya le moeledi gareng ga baeso ga ke na ope o emang le nna ke ka lebaka la pono yeo ke ileng ka e bona yeo ke e emetseng le today lebitso la Morena Jesu le bogwe o re ke nkile qeto go se Agripa e leng gore e ntse re gore ke lebale le ka dingwaga tsotlhe tseo ke ne ke di phela ke sa itse Morena Jesu ke lebale ka tsotlhe e re tsotlhe tseo ne ke di tsaya di le molemo ke di bone di le matlakala ka lebaka la pono ena ya selegodimo o re ke qadile gone Damasco ga ke a ke ka senya nako ga ke a ke ka jika-jika ga ke a ke ka botsa nama le madi ke ile ka simolola Damasco go na le batho ba e reng ga ba ebangedi ba fitlhela o batla di-opinion tsa batho ga ebangedi fitlhile o tla ba e go mme wa gae a re mama go na le taba ke ena ke utlwile go rediwa go buiwa ka Jesu mara o e bona yang mara ntsa utlwe gore ntho ena e tlhabile wa ntse lerumo lena le fitlhile mara wa ntse a batla di-opinion tsa batho lebitso la Morena Jesu le bogwe ntho ena ga e amane le maikutlo ntho ena ga e amane le pono ya motho e mongwe e go lebagane ntho e ke ya gago bibele e re Morena Jesu ke ponatshego ya modimo yo sa boneng ka matlho so ga go fitlhelela ka lentswe la gae ga o tlhoke o ka jika-jika o tlhoka o ka tsaya tshwetso le wa ska botsa mama ska kala ka di-friend ska i-discussa le boyfriend gore na o ka dipholositswe a ke re bue gore tla etsa yang e simolole gona go o re Jesu ke Morena o re ke a emela taba ena ska batla di-opinion ya mosalwane ke taba ya gago le moo bibele e re botlhe re tlo ema pela setulo sa katlholo mme re tlo atlholwa go ya ka mesebetsi ya rona ga re o ema jalo ka phutego le tse re tlo ema ka bongwe ka bongwe maikarabelo ke ya gago tshwetso ke ya gago gore o entseng last year it doesn't matter gore o entseng last of last year it doesn't matter bibele e reng today lentswe la modimo le reng today ke efe tshwetso o e tsayang today o reng o mongwe a re o mo tshaba le o sebeletsa modimo ka lebaka la dintho tseo a ileng a di etsa ngwaga o fetileng bathong ke tla ema ke reng bathong ke tla bua ke reng nna ao nna ntsa itse gore ke na le maikarabelo pusong ya modimo ke na le tšhisego ke batla go dira something but ka lebaka la gore o setse a sutlhile le ena sentse ga a sa batla go tlhagelela la utlwa gore bona tshego ena leo ya legodimo ya mo thusa e re a bue e re a rapele ga a rapela o tsa a ipotse gore nna ke mang come on ntshena ke ya gago go ya ka lentswe la gae go ya ka taelo ya gae go ya ka tsela e re rutilweng ka yone e re bibele before Morena Jesu Kriste a tsamaya o ile a dula fatshe le barutwa a re ga le tlhoke go ka tshwenyega ga le tlhoke go ka utlwa botlhoko a re go tshwanetse gore ke tsamaye gore ke tle ke le romelele tsholofetso ya rara a re ene motho yo ke tlo mo romelang a re ke mogomotsi wa lona a re tlo le ruta dintho tseo ke neng ke le ruta tsone le go feta o tlo le gopotsa tsene ke le bolela tsone ene o tlo le ruta gape lebitso la Morena Jesu le bogwe gonne o ne a elelelwa gore yaka ga a tsamaya go tla nako yaanong mo go bone gore ba tseye maikarabelo jwalo ka motsadi a godisa ngwana go tswa le bosieng ba gagwe a ntse a tla gola a ntse a tla ka di-stages tsa kgolo a gola go na le nako yeo yaanong a tshwanetseng a tseye ditshwetso a bone gore o dira yang a refere go tswa dithutong tsa mme tsa ntate lapeng lebitso la Morena Jesu le bogwe le rona morago ga tsotlhe go na le nako e fitlhang bana ba modimo gore yaanong re itemogele gore yaanong re iponele gore yaanong re dire go a golwa go a graduatiwa lebitso la Morena Jesu le bogwe ga re felele mona modimo ntse a re phagamisa go na le ko re yang halleluja
ha di nnete tsena di ntse di tla tseleng ya hao di a go lokisa go na le ko o yang ha e ka re o se o le comfortable je ha e ka re o se o ka re o dutse o kgotsofetse mo leng teng go na le ko o yang hallelujah and go na le phoso gantsi e diragalang ga go fitlha nako ya go itemogela nako ya di-practicals nako e go tshwanetseng go diragatswe ka yone go na le phoso e diragalang ya go lebala ke ka ntlha yo morena Jesu a reng ha bua le baruti a re moya o halalelang o tlo le gopotsa because go na le bothata ba go lebala yana ha o fitlha nako ya di-practicals ke nako ya go ntsha difaele go simolola ka nako ele ha lesson ne e qala yana o tsenye tirisong o ntsha difaele yana kelellong o tsenya tirisong lebitso la morena Jesu le bokwe ha se sole se fetsa go rutwa ba tloa dithunya ba ntse ba thuntsha card box e beilwe dressitse gore dithuntsha point ena go na le nako yanong ba di tshwarang le ka nnete go te ke ntwa yanong o tshwantse wa betsa mo letlalong ene o solofele gore ha o ntse o betsa mo letlalong ya betsa hape le mo go wena o sebedisa botlhale o sebedisa all the skills tse o di fumaneng ha ne o trainiwa lebitso la morena Jesu le bokwe go na le dintho tse pedi ha re bua ka nako ya go itemogela tse ke ratang gore ke di ame bosigong bona ha re bua ka nako ya go dira ha re bua ka nako ya go tsaya maikarabelo ha re bua ka nako ya go ema sebakeng you taking a stand wa ema yanong you are acting yanong o dira di-practicals go na dilo tse pedi tse ke batlang re ke re di lebelele bosigong bona bana ba Modimo hallelujah ha re fitlha nakong ya go diragatsa go batla re boele morago ha re sa boela morago ya re phetha mo ne re kwala teng re boela morago re sheba go tswa dikelelong tsa rona se re ile ra se boloka nako yo tlhelile re sheba file ka nngwe le nngwe re sheba re qala re boela to the basics yanong ha re kena tshimong re boela morago nyana re boela to the basics re boela tlase re ya botebong ha ne re simolla re rutwa mare yanong re tsenya tirisong phapang ke yone eo lebitso la morena Jesu le bokwe ha e fitlha nako ena e batla re dige yanong re tebe re e tlase gonne dintho tsena di a latelana go na le sub A go na le sub B ba di bua ka di-grades today ke grade mang ke grade mang lebitso la morena Jesu le bokwe dintho tsena di ya ka tatelano le difaele tsele di beilwe ka tatelano kelellong ya hao ha o simolla o tsena yanong go tla batlega ele ya pele ele go simollwa ka yone ha ntse o tsweletse o dira o ntse o dintsha one by one go ya ka ditlhoko tse di bang teng tseleng lebitso la morena Jesu le bokwe ha o qala you get back to the basics yanong ha o qala o sebetsa o boela morago yanong go na le dintho tse pedi tseo e leng dipilara tsa pholoso bophelong ba ngwana wa Modimo di ka buiwa tsohle go kgothatsa go encourage o ka bolelwa le dintho tse di sokang di etsahala tse gore di tlo etsahala but bothata ke gore kgonagalo ke gore e tla re ha nako e fitlha ha o itemogela dilo tseo o tla bo lebetse kgonagalo kena o tla re ha e fitlha nako eo o tla bo nyema moko o tshoga o thuthumela bonnete ke gore o tshwantse wa refera wa boela morago go na le dipilara tse pedi tseo pholoso e emeng ka tsone morago ga gore o rutwe tsohle morago ga gore o bone tsohle morago gore o utlwe tsohle go na le dipilara tse pedi tseo pholoso e emeng ka tsone tse ke ratang re di ame bosigong ba letsatsi la ka jelo lebitso la morena Jesu le bokwe a re yeng lentsweng la Modimo thank you Jesus hallelujah Minister Mary kopa o tshware Bibele ya hao o atumele mic kopa o tshware Bibele ya hao ya Setswana o atumele mic thank you Jesus re bala bukeng ya Bahebero chapter 4 verse 12 Hebrews chapter 4 verse 12
Hebrews chapter 4 verse 12. gonne lefoko la modimo le a tshela le a dira le bogale go feta tšhaka e nngwe le e nngwe e e magale mabedi le a phololela le be le kgaoganye botshelo le mowa le malokololo le moko le atlhole dikakanyo le maikutlo a pelo. Amen. gonne lefoko la modimo le a tshela lentswe la modimo bana ba modimo ke ntho e phelang ke ntho e dirang bebele e re before dintho tsohle di ba teng modimo ile a bua lentswe la hae mme ka lentswe la gagwe dilo di a ba teng modimo a re a go nne le lesedi maatla a lentswe la modimo a bonala go ba le lesedi lentswe la modimo ke nngwe ya dipilara tsa pholoso ya rona re seo re leng sone ka lebaka la lentswe la modimo lebitso la morena Jesu le bokwe re ha re hlagelwa ke dilo tseleng jalo ka ha moopedi a bua re boela morago lentsweng la modimo re boela morago re sheba gore modimo o reng o solofetse eng go rona a maemo a le teng. Hallelujah. Hallelujah. Re sheba lentswe la modimo bebele re le a phela bebele e re le bogale go feta tšhaka e magale e bogale ka mona le ka mona le bogale le kgona go fitlhelela botebong ba dipelo le kgona go kgagola le go aroganya ke lentswe la modimo lebitso la morena Jesu le bokwe ha re tsena tshimong ha re tsena tshebetsong ha maikarabelo a lebagana le rona re boela morago re sheba lentswe la modimo re seo re leng sone netefaletso ya phunyeletso ya rona ya tswellopele ya rona ya katlego ya rona ya tlolo ya rona e lentsweng la modimo. Hallelujah. Ha re tsena tshebetsong jwalo ka barutwa jwalo ka bana ba modimo jwalo ka setšhaba sa modimo jwalo ka basiami re boela lentsweng la Jehova re lebela lentswe la modimo gone ke maatla le a phela o le modimo ha o bua ka lone o le tsohle di ka feta lone le ka sekebe le a feta le sa dira mosebetsi jwalo ka ha pula e reng ha ena e kolobetse lefatshe e tloge e dirile mosebetsi le lentswe la modimo le jwalo maphelong a rona le jwalo maemong a rona. Hallelujah. E re bebele go ile gwa tla nako bophelong ba morena Jesu Kriste yeo a ileng a iphumana a shebane le Satane mahlong a shebane le sera sa hae mahlong bebele e re o na bua lentswe a bua lentswe la modimo a re go kwadilwe gape go kwadilwe a re Satane wa re sena ka mathajana a gago a re no lentswe la Jehova le a re Satane le ka mo tshwara kago a re mapele lentswe la modimo la re lentswe la Jehova le a phela ene Satane ha a kgone emelana le lentswe la modimo. Hallelujah. Ha emelane le lentswe la modimo. Hallelujah. Ha o dutse o eme lentsweng Satane ha a kgone le go atamela ha o dutse o eme lentsweng la Jehova Satane wa go tshaba. Hallelujah. Empa ha e ka re tshwara o tlogela ha e ka re ha o tlhaloganye taba tsa hao go ya ka mo lentswe le buang ka teng o mo bothateng. Hallelujah. Gonne o tla tla a re la re lentswe la modimo gati a leka go bona gore a batla go leka batla go bona gore o na le o tsepame ga kakang ditabeng tsone tsena lebitso la morena Jesu le bokwe. Hallelujah. O re morena Jesu go kwadilwe it is written go kwadilwe lentswe la Jehova le a re amen. Thank you Jesus. Lentswe la modimo le a phela bana ba modimo le ha maemo a ka ba jwang re eme re dutse
lentsweng la Jehova. Re seo re leng sone hantle ka lentswe la Modimo. Bibele e re ha e tswella pele e hlalosa ka taba ya lentswe, e re le Morena Jesu ka sebele ke ene lentswe la Modimo. E re Morena Jesu Kriste sebele sa hae, hobane Modimo tsohle tseo a leng Jesu a di etsa, o na di etsa ho ya ka taelo, ho ya ka lentswe la Modimo. O na emela Modimo, o na emetse lentswe la Modimo. Bibele e re o na le Modimo le tshimologo, ene ke lentswe la Modimo. O botse dilo tsohle di tlhodilwe ka ene, ke lentswe la Modimo. Lebitso la Morena Jesu le bogwe, re dutse re eme lentsweng la Modimo, ene sera ha se kgone ho ka re fihlella. Lebitso la Morena Jesu le bogwe, lentswe la Modimo, the word of God. Hallelujah. Hona le nako bana ba Modimo, morago ga gore tsohle di etswe, morago ga dithuto le tsohle, o ka itemogela moruta gore hona le nako e ileng ka fambola mo yone, hona le nako e ileng ka se ka tshepagala ka dira dilo sentle, hona le nako e ileng ka lemala mo go yone jwalo ka lesole. Empa ke nako ya go buela lentsweng jwale. Ha o fetsa go elellwa gore ke dirile dilo, go na le botlhaswanyana, ke dirile dilo ka tsela e sa tshwanelang, ke nako e tshwanetseng gore o boele back to the basics, o boele lentsweng la Modimo. Re agilwe godimo ga lentswe la Modimo, re seo re leng sone ka lentswe la Modimo. Lebitso la Morena Jesu le bogwe. Hallelujah. Taba ya bobedi e ke batlang re re lebelle, eo e leng pilara ya pholoso, ke thapelo. Thapelo, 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 thapelo. Motho mongwe a bue a re ha o sa rapele go ra gore o iketsa Modimo, gonne ke Modimo fela ya sa rapeleng. Wena ha o rapela o lemoga, o elelwa gore o motho, go na le go fokola bophelong ba hao, o hloka Modimo ya matla ohle go iponahatsa bophelong ba hao, o hloka letsogo la Modimo. Ho na le dintho tseo ka sebeng wa di etsa wa di fihlella, empa Modimo Bibele e re o etsa tsohle, ha ona ntho e mo pallang. Jwale ha o tla ho yena ka thapelo, o ra gore Modimo ke elellwa matla a hao, ke a elellwa gore ke motho, ho na le moo ke pallwang teng, mme ke tla ho wena mphahamise iponahatse. Ho na le tse ke sa di kgoneng, empa wena wa di kgona, o kgona tsohle, o fihlella tsohle. Ha o tla pela Modimo ka thapelo, o ikokobetsa o rapela, o re Morena, I acknowledge gore you are all powerful. Modimo ka fihlella tsohle, Modimo ka etsa tsohle. Re theilwe hodimo ha thapelo le lentswe la Modimo, re seo re leng sone ka lebaka la thapelo le lentswe la Modimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bogwe. Dipilara tsa rona ke lentswe la Modimo le thapelo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ake re baleng Bibele. Nehemiah chapter 1 verse 4. Thank you, Jesus. Nehemiah chapter 1 verse 4. Chapter 1 verse 4. Yare ke sena go utlwa mafoko ao, ka nna fa fatshe ka lela, ka hutsafala malatsi, ka nna ka itima dijo, ka rapela fa pele ga Modimo wa legodimo. Amen. Yare fa ke sena go utlwa mafoko ao, ka nna fatshe ka rapela, ka itima dijo, ka bua le Modimo wa legodimo. Lebitso la Morena Jesu le bogwe. O re Nehemiah, ha ke fitlhelwa ke ditaba tseo, ke ile ka dula fatshe, ke elellwa ditaba tsena ke ditaba tse neng di a hlaba pelo ya Nehemiah. Ka mantsana o ile a fellwa ke matla, a elellwa gore ha ile yena ka ska ba khona
ka bokgoni ba hae ka bohlale ba hae ka botho ba hae ka ska ba khona e re Bibele a dula fatshe a itima ditso a buisana le Modimo ya nang le bokgoni bohle ya nang le matla ohle ka boemo ba hae ka ditaba tsa dutlileng ka dintho tse hlabileng pelo ya hae a bua le Jehova ka thapelo le bitso la Morena Jesu le bokwe le sole morutwa ngwana wa Modimo ha o fihlella tseleng hona le dilo tse hlabang pelo ya hao ke nako ya hore boele ho Modimo ka thapelo ke nako ya ho dula fatshe o lebelle Jehova o re tla fita ke phamisetsa mahlo a ka dithabeng mo thuso ya ka e hlahang teng ho Jehova. Hallelujah. Ha o tsena tshimong le sole morago ga gore o rutwe morago ga gore o bontshiwe o guide sentle yena ke nako ya gore o itemogele o bone o taste nako ena ha e tshwane le ya instruction o ne o bolellwa o ne o lecturelwa o bolellwa yena ke nako gore o utlwe mo letlalong yana gore ntho ena e jwang yena ke nako ya gore yanong o rwale o utlwe gore ana ke maikarabelo a ka jwalo ka lesole jwalo ka morutwa yena ke nako ya gore yanong o se utlwe sefapano le bokete ba sone jwalo ka morutwa wa Morena Jesu tsotlhe di builwe tsotlhe o di bone matla re a filwe yena ke nako yanong ya gore o itemogele o taste o tsene o sebetse o dire buela lentsweng buela thapelong lebitso la Morena Jesu le bokwe buela lentsweng buela thapelong hona le dintho tse tla re ha o tsamaya wa itse ba hona le phapang mahareng ha ho bolellwa le go itemogela nako tse dingwe ka bolellwa gore o tlo kopana le sena le sena le sena tseleng mare ha o bolellwa fela ka molomo ha o tshwane le ha utlwa o e bona o e taste taba ena ene ka nako tse dingwe o lebala le gore o kile wa bolellwa ka ntho eso o e bona se o fitile gore batho wa itse so se se teng mo lentsweng la Modimo wa itse so se Modimo sa lona se bue wa itse so se ke ne ka utlwa mang a re batho ba Morena o bona o so le ka kwa ba bang ga bana le chance ya go bona sa le ka o wela gona moo go fele. Hallelujah. Ke bitso la Morena Jesu le bokwe yaanong le sone ena ha isa le taba ya go bua ke taba ya go dira ha re sa bua re buile go le go ntsi re a dira yaanong ha re dira a re tsenyeng lefoko la Modimo ka fana. Hallelujah. O re Dafita ha bua ka lentswe la Modimo o re lone ke lesedi maotong a ka o re ke le bone maotong a ka o re ha ke na le lone ke bona hantle mo ke yang ke bona hantle gore ke gata eng go etsahalang o re ke le bone tseleng ya ka ke bona hantle ha ke na le lentswe la Modimo. Hallelujah. Yena ke nako ya go dira morutwa ke nako ya go tsena tshimong mosebetsi o mongata ha e sa le nako ya puo lefatshe la rona ga le sa batla batho ba ba buang le batla diketso go builwe go ntse di-radiong go a reriwa di-televisioneng go a reriwa tsohle di etsagala ba tlwaetse mehlolo batho ba tseba taba tsena tsa go rapella o fole ha ba di tlwaetsa hona bothata go batlega maungo go batlega ditiro go builwe go lekane a re tseneng tshimong re etseng mosebetsi lentswe la Modimo le a re guida lentswe la Modimo le a re ruta lentswe la Modimo le a re tiisa lentswe la Modimo le a re emisa ha maemo a le thata re ema godimo ha lone lentswe la Modimo ke lefika lebitso la Morena Jesu le bokwe thapelo re itshireletsa ka yone re tlapela Modimo re kopa matla a moya o halalelang re kopa ntšhafatso re kopa oli e ntšha matla rona a bonwa thapelong ha re buisana le Modimo bomodimo bo tsholegela mo go rona bomodimo bo a re fitlhella ha re amana le Modimo ka thapelo o a re fitlhella. Hallelujah. O a re fitlhella
matla bo modimo a re ama e re Bebele Moshe ne re ha fetsa go bua le modimo thabeng ga theoga ba ne ba motshaba ba Israele ba paola le go mo sheba mahlong gobane kgalalelo ya modimo e ne e mo apesa ka tsela nngwe e tshosang ha re ka dula maotong a Jesu ha re ka dula thapelong jalo ka kereke re tlo bana le matla bana ba modimo go emelana le boemo bofe kapa bofe modimo wa re prepare ha re tla go yena nature ya gagwe e tshologela mo go rona e tsena mo go rona ha re mo atamela ka thapelo bo modimo bo a re apesa. Hallelujah. Re theilwe godimo ga thapelo le lentswe re seo re leng sone ka lebaka la thapelo le lentswe go na le ntho e nngwe e modimo na mpontshe yone ka e lemoga pelo ya ka utlwa botlhoko ga ke e bona ke e sheba ka utlwa pelo ya ka e amega lentswe la modimo le re diketso tsotlhe tsa basiame modimo o di recordile tsotlhe di a bua pela modimo tsotlhe dintho tseo re mo etsetsang modimo di a bua pela hae ga se pone fela lebitso la Morena Jesu le bokwe modimo o re hantle madi a basiame a ileng a tshollwa lefatsheng lena ka lebaka la nnete ya hae madi a ba profeta madi a bana ba modimo a ba ileng ba sotliwa ba bolawa ke sera lefatsheng lena lefatshe le ntse le tlo a patalla madi ao a bua madi ao le matsapa a bana ba modimo a ntsa eme pela modimo ha a sheba modimo o a bona ene ha a bona o kgona go re fitlhella hape a shebile matsapa a basiame botlhe a pela hae le maikarabelo a rona hape pela hae ha ke tsola hallelujah o re modimo go simolla ka madi a Abele ohle go feleletsa ka Kriste Jesu ka sebele ohle lefatshe le tlo a patala amen so diketso tsohle tsa basiame pela modimo di a bua di re eme le rona ga re phela tse re ntse re emetswe ke diketso tsa basiame pela modimo including foundation ya tshiamo ya rona e bong Jesu Kriste ka sebele di ntse di eme diketso tseo di a re buella le today. Hallelujah. Hallelujah. So ha o tlapela modimo ha o tlapela modimo ka thapelo o a eketsa. Hallelujah. O a eketsa godimo ha dikeledi le dillo tse di papela modimo tsa basiame bohle le wena o na le karolo modimo ha a sheba o utlwela bohloko setšhaba sa hae. Hallelujah. Amen. Modimo ha a sheba ha utlwa ha o rapela o lla o tshollela pelo ya hao ho yene o a sheba modimo sentle Bebele e dithapelo tsa rona di beilwe pela modimo. Hallelujah. Di beilwe di na le container e di kena mo go yone e le gore gangwe le gape le nyolo ya ka pela Jehova di bula sekhurumelo di a tswa dithapelo jwalo ka monkgo monate pela Jehova dithapelo tsa bana ba modimo di a fitlha pela modimo. Hallelujah. Thank you Jesus. Re seo re leng sone ka thapelo ka lentswe la modimo re eme re pholositswe ka thapelo ka lentswe la modimo. Hallelujah. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Hallelujah. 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 Ha o tsena tshimong lesole la Jehova ha o tsena tshimong morago ga go rutwa itse gore o na le dintho tse pedi tse modimo a o tshwaretseng tsone o na le dipilara tse o tshwanetseng wa itshwarella ka tsone ha o tlo o ka re go batla go sheika mo o tsamayang mo o emeng go batla o itshwarelle ka dipilara tsa Jehova tsa tumelo tsa pholoso tsa poloko e leng lentswe la modimo le thapelo bohle re leng ka maoto a rona. We are going to praise him.